السلام عليكم أبناء التلاميذ السنة السادسة من التعليم الابتدائي. قبل ما نبداو إن شاء الله في الدرس ديالنا ديال هذا النهار، نبغي نقول لكم أبناء التلاميذ أستسمح عن هذا التأخير اللي طبعا كيف ما كتعرفوا راه كان خارج على الإرادة ديالي. أبناء التلاميذ راه أنا كنت مريضة شوية، ما قدرتش نحط لكم لي فيديو باش نبقى نتبع لكم الكتاب كيف ما وعدتكم بالتمارين وسميتو الدروس كاملين ديال كونجيغيزو غرامير ليكسيك لوكتوغراف ليكتور. هذاك الشيء اللي كاين ابناء التلاميذ. دابا انا وليت شويه وان شاء الله انا غادي نبدا كل يوم نحط لكم الدروس بالتسلسل، وعلى بركه الله نبداو الدرس ديال اليوم في الصفحه 32 باج 32 كيف ما كتشوفوا قدامكم باج 32. الدرس هو الدرس ديال لا كونجيغيزون لو باسي كومبوزي دي فيرب اوزيال. ابناء التلاميذ تبعوا معايا هنايا جوبسيرفي جو ديكوفر. المهم كنلاحظوا باللي هاد الجمل اللي هي ا و بي و سي و دي غادي نقراوها مع بعضياتنا فيها دي فيرب كونجيغي او باسي كومبوزي. ياك جي فيني مون ليفر، le verbe finir au passé composé avec l'auxiliaire avoir. المهم انا كنقراو كنوضح كنشرح من بعد راه جاي كلشي بالتسلسل ان شاء الله. Vous avez bien profité de vos vacances. Vous avez bien profité. هنا عندنا le verbe profiter. C'est un verbe de premier groupe qui se termine par er. La première phrase, le verbe finir, c'est le verbe de deuxième groupe. La première phrase, le verbe est conjugué avec le verbe avoir. La deuxième phrase, le verbe profiter est conjugué avec le verbe avoir. La troisième phrase, nous sommes allés à la Koutoubia. Le verbe aller, c'est un verbe de troisième groupe et se conjugue avec l'auxiliaire être. Elle est partie ce soir. Le verbe partir, verbe de troisième groupe, même s'il est terminé par er, c'est un verbe de troisième groupe. Elle est conjuguée par le verbe être. هنا غادي نجيو جو مانيبيلي جو ريفليشي، غادي نحاولوا نخرجوا بعض الاسئله باش كنزيدوا ندعموا المفاهيم ديالنا. هنا عندنا سولي لي فيرب يانديك لو جروب، يعني غادي نسطروا على الافعال اللي في هذه الجمل اللي قريت عليكم ونقولوا لي جروب ديالهم. انا راه ديجا سطرت عليهم وديجا راه انا كنقراهم وشرحت لكم لي فيرب ولي جروب ديالهم، لكن نعاودوا راه هما مسطرين. هذوك هما لي فيرب راهما سطرت عليهم و ce sont des verbes premier finir de deuxième groupe, profiter premier groupe et aller premier troisième groupe, partir troisième groupe. هنا غنكونوا جاوبنا على la question numéro 1. De combien de mots sont-ils formés et lesquels؟ يعني هاد الجمل هاد لو طون هادو de combien de mots est-ce combien de mots sont-ils formés؟ يعني من شحال من كلمه كيتكون هاد لو طون هذا، فهمتوا؟ طبعا من جوج الكلمات لوكسيليير être ou avoir et le verbe. هذا علاش كنسميوه ان طون كومبوزي باسي كومبوزي. مفهوم؟ هنا عندنا طبعا حنايا حنا جاوبنا deux mots verbe et auxiliaire، يا اما être يا اما avoir. à quel temps sont-ils conjugués et sont conjugués؟ هنا غادي نكتبوها في هاد السطير. هنا في هاد السطر هادي غادي نكتبو ils sont formés de deux mots lesquels c'est le verbe être ou avoir plus un verbe. فهمتوا؟ premier groupe ولا deuxième groupe ولا troisième groupe بحال اللي جا في الجمل اللي قرينا في الاول. هنا à quel temps sont-ils conjugués et sont conjugués au passé composé. Mais les phrases A et B et D à la première personne du pluriel. عندنا هاد لا phrase هنايا A و D غادي نديروهم في la première personne du pluriel A ou D. بدل ما نقولوا j'ai fini غادي نقولوا nous avons fini. ما غادي يكونش عندنا واحد لاكور، ما غنزيدوا لا اس لا والو، لان
مصرف بلوكسيليير avoir et l'auxiliaire avoir ne s'accorde jamais avec son verbe. طبعا في الباسي كومبوزي فهمتوا كو رماركتو من هنايا راه كاين السؤال كو رماركتو راه غادي هي هذيك راه ما كنلاحظوا بلي ما كاينش لاكور ما زدناش اس مي دي غادي نقولوا nous sommes partis la troisième première personne du pluriel nous sommes partis غادي نزيدو اس ضروري نزيدو اس في nous sommes partis علاش لان l'auxiliaire être il s'accorde كيكون عنده واحد المطابقه avec le genre et le nombre يعني العدد والنوع يا اما العدد يا اما singulier ou pluriel ou le genre اما masculin ou pluriel هادشي اللي كاين في لا كاتريام كيستيون اللي هي هذه غادي نقولوا ا دي غادي نقولوا في ا نقولوا nous avons fini ما نزيدوش ليها اس وفي الدي غادي نقولوا nous sommes partis ونزيدوا ليها اس ونقولوا لا غومارك ديالنا هي ان في لا بروميير فراز اللي هي ا ما زدناش اس ولا زدنا الاو ديال الفيمينا مي في لا فراز دي زدنا اس لانها لو فيرب لان لوكسيليير اتر مفهوم هنا عندنا quelles sont les terminaisons du participe passé du verbe du premier groupe les terminaisons du participe passé du verbe du premier groupe un accent avec le verbe avec l'auxiliaire avoir ou le verbe être le verbe être le verbe l'auxiliaire être كنزيدو l'accord اللي هي e ou bien is mais les terminaisons du participe passé du verbe du deuxième groupe هي i دائما كتكون عندنا i avec le verbe avoir ou l'accord avec l'auxiliaire être مفهوم ابناء التلاميذ المهم هنا غادي نجيو نتاكدوا من المفاهيم ديالنا في هذه القاعده جو روتيان تبعوا معايا le passé composé indique une action يعني هو راه واحد الحركه achevée au moment où l'on parle يعني الباسي كومبوزي تنهضروا عليه في الوقت اللي كدار فيه هذاك الفعل وقتاش ما درنا داك الفعل يعني في الباسي في الماضي au passé composé الماضي المركب au passé composé le verbe conjugué est formé de deux éléments يعني deux éléments كما غادي نجاوبوا كما جاوبنا في la deuxième question de combien de mots sont-ils formés deux éléments l'auxiliaire être ou l'auxiliaire avoir ou être يا اما avoir au présent يعني être ou avoir كيكون مصرف في البريزون et le participe passé du verbe conjugué exemple on est entré هنا عندنا e accent auxiliaire plus participe passé et là réagit auxiliaire plus participe passé يعني هنا entré عطينا مثال premier groupe عطينا مثال بالدوزيام groupe مفهوم les verbes du premier groupe sont les verbes du premier groupe ont un participe passé en e accent كيكون عندهم e accent les verbes du deuxième groupe ont un participe passé en i quand le participe passé est employé avec l'auxiliaire être il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet مفهوم هنا عندنا واحد ليكزامبل je suis arrivé يعني كنحطو او اكسون ما كنعرفوهاش واش بنت او ولد مره الا كان ولد راه كنحطو او بوحديتها كانت بنت كنزيدو او فيمينا nous sommes arrivés دائما كنزيدو الفيمينا والبلوريال الا كانوا فيمينا وإلا كانوا بلوريال elles sont arrivées عاوتاني نفس الشيء كنزيدو او ديال الفيمينا وكنزيدو اس ديال بلوريال في الاول زدنا عي ديال البلوريال في الثاني زدنا او ديال الفيمينا وديال البلوريال quand le participe passé est employé avec l'auxiliaire avoir ملي كيكون le participe passé مستعمل مع l'auxiliaire avoir elle ne s'accorde généralement pas ما كتكونش عنده المطابقه
avec le sujet. Le sujet, même s'il est pluriel ou féminin ou masculin ou singulier, ما تكونش عنده المطابقات تتبقى دائما اي في لا دوزيام groupe كيف ما كتشوفوا. J'ai fini, elle a fini, elle a fini. Quelques verbes de troisième groupe se conjuguent au passé composé comme les verbes de deuxième groupe. Exemple, elle est partie. Elle est partie, c'est un verbe de troisième groupe et il conjugue avec le comme deuxième groupe. حتى هو واخا هو كينتهي ب er لكن هو راه troisième groupe وكيتصرف في البارتيسيباسيون comme le verbe de deuxième groupe. Le verbe aller est un verbe de troisième groupe. Le verbe aller est un verbe de troisième groupe. انتباه لان دائما بعض التلاميذ في البدايه كيبقاو غلطوا كيشوفوا باللي هو il se termine avec er كيبقاو يقولوا راه هو c'est un verbe de premier groupe, mais le verbe aller c'est un verbe de troisième groupe. Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, il va. في سميتو هادشي اللي كاين في الباسي كومبوزي ديالو كيتصرف بلو فيرب être. كنقولوا je suis allé, tu es allé, il a allé, nous avons allé, vous avez allé, et nous sommes allés, vous êtes allés, ils sont allés. Et ils s'accordent avec le féminin et le pluriel. طبعا هذا هو الدرس ديالنا أبناء التلاميذ، وأستسمح عن الروتار مرة ثانية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.